Inannguaq Markussen Mølgaardip aallakaatitassiaa Ussatitoqqat qanga kalaallit upperisatoqaat ileqqulersuutaallu immikkoortoq siulleq. Siuliut inuunerminni namminneq najoqqutaqarlutillu ileqqoqartarsimapput. Tamakku katersorneqarsimapput Finn Lyngemillu atuaganngorlugit saqqummersinneqarsimallutik. Imai tusarfigissavagut inngertunik qangalu ileqqorsuutaasimasunik tusallattaarluta. Atuagaq atilik Timmiaq puisi Inuullu tarninga. Finn Lyngemi atuakkiarineqarsimasoq kalaallisut qallunaatullu allanneqarsimasoq ullumikkut tusarfigissavarput. Tassaniippummi qanga kalaallit ussataat, tassa immaqa oqaraanni upperisaat imaluunniit ileqqorisarsimasaat. Taannalu atuagaq kalaallisut qallunaatullu allanneqarsimasoq 159-inik qupperneqarpoq. Aallartinnginneranili aallaqqaasiutaa atuakkiortup tusarfigeqqaassavarput, tassa tunuliaqutaa paasilluarniassagatsigu. Imalu Finn Lynge allassimavoq. Kalaallit qanga ileqquliutaat ussataat ilaalu ilanngullugit maani naqitinneqartut ataatama Christoffer Lyngep atuagalliutini aaqqissuisuutilluni katersugarai. Katersuinermut taamaattumut inunnut kajumissaaru siulleq atuagalliutini juulip aallaqqaataani 1939-mi atuarneqarsinnaavoq. Ataataga tassani ilaatigut ima allappoq: Siulinit eqqaamasat ileqqutoqaasullu siulerisat inuunerannut atalluinnartuusimasut immikkut inuiattut erlinnartuutit ilagaat inuiaqatigiissutsimik pingaartitsinerulernissamut eqeersaasuusut. Taamaammat uaguttaaq kalaallit tamakkuninnga pingaartitsilernissarput kissaatiginaraluaqaaq. Atuagalliutinillu atuartartut Thulemiit sineriapput killeq tamakkerlugu tunutsinni nunaqarfinnut atammata tamaasa qinnuigiumavakka siulit ileqqutoqaannit eqqaamasat katersorniarneranni ikioqqullunga. Eqqaamasasi tusartakkasilu tamaasa suunngitsutulluunniit nammineq isumaqarfigigaluarussigit allallugit uannut nassiullugit. Arlaqartunit katersugaqarsinnaassaguma naqitigassiarinissaat siunertaraara. Kinguliinilu taassavakka suut allaatigineqarnissaat kissaatiginartikkinga. Taanngisaraluakkalu nunaqarfinni assigiinngitsuni ileqqutoqaasut eqqaamaneqartut ilanngunneqarsinnaassappata qujassutigissaqaara. Ileqqutoqqat assigiissut assigiigajattulluunniit arlalinnit allaatigineqassagaluarunik qujanaannassapput. Naqitigassiaralugit suliarineranni paasiniutissaqarnarnerussammat. Itsaanniilli ileqqut periaatsillu assigiinngitsut makkununnga atatinneqarput. Pinialerlaaniit piniakkat assigiinngitsut pernartarineqarneranni ileqquliutaasartut sunalu pillugu taamaaliortarnersut. Ningertitsisarnermi ileqquusut piniagassat assigiinngitsut assigiinngitsunik ileqquliuuteqarfigisimanerat ileqqutoqqallu allat piniakkanut immakkut nunakkulluunniit tunngatitat suut pissutaasut upperisatoqqalluunniit suut tunngaviusimanersut. Ileqqutoqqat upperisallu qaannakkut piniarnermut, piniutinut, sakkunut piniakkanulluunniit tunngatitat. Umiamik angalalluni ileqqutoqaasut pissusissarititaasullu. Ileqqulersuutit silap qanoq inneranut atatitat aasaanerani ukiumiluunniit ileqqulersuutaasartut. Aamma upperisat tunngavigalugit seqinermut qaammammut qaammatilluunniit pulaneranut atassuteqartut ileqquliuutit. Qitornartaartoqartillugu nukappiaraappa qanoq, niviarsiaraappa qanoq, itsarnit ileqquusut naapertorlugit iliortoqartarnera. Meeqqanik siulittuisarneq meeqqallu qanoq ileqqulersorfigineqartarnersut, inersimalerunik qanoq piginnaassuseqarnissaat, qanorluunniit pissuseqarnissaat siunertaralugu. Toqusortaqarnikkut qajaasortaqarnikkulluunniit pissusiusut. Atsiussisarneq. Atsiussanullu ileqqulersuutit. Ilivitoqqat isumaqarfigineqarnerat qanorlu naasaartarnerisigut allatigulluunniit upperisaqarfigineqartut. Ileqqutoqqat upperisatoqqallu taasassat suli arlalippassuussagaluarput, soorlu assersuutigalugu maanna taasinnaagiga nunamut sumulluunniit takornariarluni nioqqaassagaanni qanga utoqqartaasut peqqusisarnerat takornariap niuniariaruni qaarsoq alussagaa taamaaliunngikkaluaruni silarlulersinnaammat. Tamakkualu assigisaat immaqa nunatta ilaani assigiinngitsunik isumaqartinneqarsinnaasartut. Tamakkunatigut atuartussat kikkulluunniit ikiorumasinnaappaannga assut qujassutigissagaluarpara. Ileqqutoqqammi upperisatoqqattalu puujugaalerneranni kingulissanut tammatsaaliugaanissaanni tamatumuuna ikiuutissapput. Tassa taama Christoffer Lynge 1939-mi atuagalliutini atuartartunut kajumissaaruteqarsimavoq. Atuartartunut kajumissaarutit taassuma siulliup kingornatigut kajumissaarutit allat nutaat atuagalliutini saqqummersinneqarsimapput maajip aallaqqaataani 1940-mi kiisalu decembarip aallaqqaataani 1941-mi. Katersuinerlu naammassineqarsimalluni 1944-mi. Katillugillu normut 652 anguneqarsimapput. Katersukkat aaqqissoqqissaarnissaat suliangaatsiarsuuvoq, suliarlu taanna ataatama inuutilluni naammassinngitsoorpaa, taama allappoq Finn Lynge. Kissaataalu maannakkut kiisami piviusunngorpoq kalaallit upperisatoqaasa ilungersorluni katersorsimasaasa kalaallisut qallunaatullu ataatsimut naqitertinneqarnissaat. Piumasaalu malillugu Jens Rosing titartaasoralugu. 1925-mi kalaallit upperisatoqaat siullermik katersorneqarlutik atuakkatigut saqqummersinneqarput, tassa Knud Rasmussenip Kalaallit oqalualaavinnut tapiliullugu qupperneri 16-ip upperisatoqqanik imallit naqitertimmagit, tassa Myter og sagn fra Grønland. 1933-mi toqungami suli ussatinik ileqquliuutinillu amerlasuunik suliarinngitsoorsimasaminik qimataqarpoq. Taakkulu inunngornerani ukiut hunnorujunngorneri nalliuttorsiutigalugit Det Grønlandske Selskabimit saqqummersinneqarput. Ima atillit 500 leveregler, gamle ord og varsler fra Vestgrønland. Atuakkat taakku uunga naleqqiukkaanni erniinnaq paasinassaaq, ilaatigut assigiilluinnangajammik imaqartut, ilaatigullu soorunami aamma assigiinngissuteqarlutik. Oqaatsilli tungaasigut ataatama katersugai immikkoortuupput kalaallisut allanneqarsimagamik. Knud Rasmussenip katersukkani qallunaatuinnaq allappai. Ilaatigut taama aallaqqaasiilluni atuakkiortoq Finn Lynge allassimavoq. Uani aallakaatitami KNR Radiomi toqqorsivitsinni inngerutit imaluunniit ileqqorsuutit aqaatilluunniit qanganisat aamma akunniliullugit tusartillattaarumaarpagut. Kalaallit uagut ulluinnarni inuunerput qiviassagaanni sila apeqqutaatilluinnartarparput aammalumi siulitta pingaartilluinnarsimavaat, tassami aamma silap qanoqinnera apeqqutaalluinnarluni piniariat aallarsinnaasarmata, taamaammat silap pissusaa upperisaqarfigalugulu oqaaseqarfigiuartarsimavaat. Taamaattumik tulluarsoralugu sila aallarniutigissavarput. Tassa aallartilluariarta. Qanga kalaallit upperisatoqaat imaluunniit ileqqutoqaat sila pillugu oqaatsit imaattut aallarniutigissallutigit. Silarlulluni kananniinnalerpat aasiit uersartoqalersimavoq. Aamma avanniinnaleriartoq oqartarput: Uersartoqaleqaaq. Anngiallit ileqquminnik qanorluunniit iliornerminnik isertugallit aallaraangamik assortarput. Piniartoq pisaqarneq ajulersimalluni kiisami pisaqarpat inuerullikkat qujassapput. Tassa pisaqarniariarmat nigeq perluttalerluni silaalissaaq, asugooq inuerullikkat qujasut. Piniartoq pisaqarneq ajulersimalluni kiisami pisaqarpat inuerullikkat qujassapput. Tassa pisaqarniariarmat nigeq perluttalersimalluni silaalissaaq, asugooq inuerullikkat qujasut. Ungasissumut angalasoqarpat qingaq ammarneqassanngilaq similluarsimaneqaannarlunili, angalasoq anorliliussaaqunagu. Avannaq qatsarneq ajulerpat pingaartumik upernaakkut, taava pinguarsuit ivigartaat ataatsimut qilersorneqassapput, avannarlu qatsoratannguassaaq. Avannileqqugaanni anilluni avannaq saallugu ermittariaqarpoq. Imaappoq. Avannileqqugaanni anilluni avannaq saallugu ermittariaqarpoq. Anorlersumi inuusimasup kamini anorimut saatsillugu puertillugu anaassavaa, taava erniinnaq qatsussaaq. Anorsaartuaannalerpat perlullunilu tulugarniartoqassaaq. Pisaqartoqarpat tulukkap iggiaa pullallugu niaqua atatillugu immamut avalatsinneqassaaq anori malillu qatsortinniarlugit. Imaappoq. Anorsaartuaannalerpat perlullunilu tulugarniartoqassaaq. Pisaqartoqarpat tulukkap iggiaa pullallugu niaqua atatillugu immamut avalatsinneqassaaq anori malillu qatsortinniarlugit. Quartat silasiutaapput. Meeraq silami qanoq ittumi inuusimasoq kingorna sila taamaalinissaagut quartasarpoq. Avannersumi inuusoq avannasserilluni quartasarpoq. Niggersumi inuusoq nigersartarpoq. Qatsugasumilu inuusoq qatsunganersartarluni. Pitsattut, ila pitsattut, iala kumassiuakaasik, kumassiuakaasik. Eqalumunaq qitersiuatsigujumi nallarmat. Iala kumassiuakaasik, kumassiuakaasik. Pujortuaannaleraangat erserneq ajulerluni qimmip kanaata saarna puisilluunniit quiata silinnera kamikumut manngullugu ujaqqamik milorlugu napineqassaaq, tassagooq putsertitsisartup qaviup kanaarsua taamaalillugu napeqaat, tassalu putserunnaassaaq. Aarit. Tassa imaappoq pujortuaannalerpat erserneq ajulerluni qimmip kanaata saarna puisilluunniit quiata silinnera kamikumut manngullugu ujaqqanik milorlugu napineqassaaq, tassagooq putsertitsisartup qaviup kanaarsua taamaalillugu napeqaat, tassalu putserunnaassaaq. Umiamik angalalluni meeqqat uinngiarsoqquneqanngivipput. Qaqqarsuillu tikkuartoqquneqaratik pitoraanneqarumanngikkaanni. Tassa anorliliussaajumanngikkaanni. Umiartorluni anoraannguup kingunermit tikitsinerani uinngiulaarluni umiap sinaa ingerlaviup tungaanut sallaatsumik assannik tagialaaqattaaqquneqarpoq ornigaq tikilertorumallugu. Imaappoq. Umiartorluni anoraannguup kingunermit tikitsinerani uinngiulaarluni umiap sinaa ingerlaviup tungaanut sallaatsumik assannik tagialaaqattaaqquneqarpoq ornigaq tikilertorumallugu. Umiartorsimasut tikeraalluunniit anorimik ikeq ikaarneq ajuleraangamikku unnukkut tivallutillu inngertarput anorilu saallugu aalertortarlutik. Tassagooq allerit silaqqiup timmiarimmagit. Taava aqagukkut qatsungallaaraaq. Kumak immamut igikkaanni anorlilernavianngilaq. Tassa kumak immamut igikkaanni anorlilernavianngilaq. Iseralli qinnguani pitsattut ila pitsattut. Iala kumassiuakaasik, kumassiuakaasik. Eqalumunaq qitersiuatsigujumi nallarmat. Iala kumassiuakaasik, kumassiuakaasik. Arnap mersorluni meqqutaa titeqqulalerpat imaappoq. nipiliulerpat silagississaaq. Arnap mersorluni meqqutaa titeqqululerpat imatut nipiliulerpat silagississaaq. Aasami putserpat ullut tulleriit piniartunut angalaneq ajornarsilluni. Taava ningiu silamut anilluni silaannarmut torlulaassaaq. Pujooq, qitornakasiitit orninniakkit qiangiililerput. Taavagooq pujuissaaq. Ajornaqaaq. Aasami putserpat ullut tulleriit piniartunut angalaneq ajornarsilluni. Taavagooq ningiu silamut anilluni silaannarmut torlulaassaaq. Pujooq, qitornakasiitit orninniakkit qiangiililerput. Taavagooq pujuissaaq. Qarsaat qiangaangamik sialussartarput. Tassagooq timmissat qarsaat qiangaangamik sialussartarput. Aammagooq kakilitsamik tigusisoqarpat siallilissaaq. Tassagooq kakilissamik tigusisoqarpat siallilissaaq. Aamma aajuna. Illutoqqat ingitserlugit sialussaataapput. Ilaa. Illutoqqanngooq ingutserlugit sialussaataapput. Aamma imaallassimasoqarpoq imermik puaasartitseqattaartut kuanninillu qarlortartut sialussartarput. Ilaa. Imerminngooq puaasartitseqattaartut kuanninillu qarlortartut sialussartarput. Piniakkamik sumilluunniit pernartoqarpat, pernartoq pernartaanik nereqquneqanngilaq, itia meqqunissammat. Tiorlikitoorfiuvoq Laatan, liilikitoorfiuvoq, liililikitorfiuvoq Saatan, ajoqaanga. Tiorlikit, tiorlikit, nguala. Angerpaanga. Piniariat tammaarlutik aasiartorlutilluunniit tulukkap kaajallariarluni qulaappatik paasissavaat ilimasaaraatik pisaqarluassagalerlutillu. Qamasoq qammavissaminut pilluni tulukkap qaartuarluni qulaappani oqarfigissavaa: Aattugassarsiniarpakkit, taava pisaqassaaq. Torsuukkut iserterpaluttuusaaraluarluni matu tikillugu qatagiinnarpat illup inuisa arlaat imerasuassaaq naggataagullu qujalluni. Taava illup taassuma angutitaasa ilaat pisaqartussanngussaaq. Illugiinngitsunik kamilik tassa orsuuteqalernissamik qammaasoq. Illugiinngitsunik kamilik tassa orsuuteqalernissamik qammaasoq. Arnat aaqqatissanik mersortut tamorasaartassapput aaqqasiatik pigajunnartooqqullugit. Aallartussat kikkulluunniit qulinnaveersaassapput qulikkaluarunik silarluleqinammat. Hee. Aallartussanngooq kikkulluunniit qulinnaversaassapput qulikkaluaruninngooq silarluleqinammat. Aamma aana. Ilerfit ilivitoqqalluunniit ammarterneqaqqunngilaat siallileqinammat. Takuat ilerfit ilivitoqqalluunniit ammarterneqaqqunngilaat siallileqinammanngooq. Hej. Aamma aana. Kuuit sapuserneqaraangata sialussuartarpoq saputit supputeriartaramigit. Kuuinngooq sapusersorneqaraangata sialussuartarpoq saputit supputeriartaramiginngooq. Taava. Taavagumigooq sialliliinnarpat qanoq iliussaagut, tassa ima allassimavoq. Sialliliinnaleraangat ammassap panertuni aqua qummut aatsartittariaqarpoq, siallup eqqorpagu mittassaaq. Tassa siallerunnaassaaq. Sialliliinnaleraanganngooq ammassap panertuni aqua qummut aatsartittariaqarpoq, siallup eqqorpagu mittassammat. Tassa siallerunnaassammat. Aamma una. Ilivitoqqat ammarterlugit anorisaataasarput. Avannaata tungaa ammarteraanni avannilissaaq, kujataatalu tungaa ammarteraanni niggilissalluni. Aarit, ilivitoqqanngooq ammarterlugit anorisaataapput, avannaata tungaa ammarteraanni avannilissalluni, kujataatalu tungaa ammarteraanni niggilissalluni. Aamma aana. Sila ajulissagaangat anorersualissagaagalluunniit ilivitoqqat inui nilliasut tusaaneqartarput. Takuat tassa soorlu taanna tusarnikuullugu. Tassa sila ajulissagaangat anorersualissagaagalluunniit unnia ilivitoqqat inui nilliasut tusaaneqartartut. Taamaalilluta ussatitoqqat sammillugit aallakaatitat immikkoortuata siullia naammassinialissavarput. Aallakaatitami peqataasut qutsavigaagut, tassalu immikkut kulturitsinnik oqaluttuarisaanitsinnillu ilisimatusarsimasut Birthe Olsen aamma Eva Lucy Markussen Mølgaard. Aallakaatitami tusallattaakkagut tassaapput Avanersuarmiut Tunumiullu inngertartut. Maannalu Uummannap eqqaaniit inngerutitoqqamik tusassaagut, taanna Karl Krusep 1968-imi immiussarisimavaa. Ingerummillu atuisoq tassa Kaalariit Sigurdsen. Qujanaq tusarnaarassi. Qilaatinga hajiha, hajiya, ya, ya. Katunga hajiha, hajiya, ya, ya. Puhunga qanga silaruttara nga unnunga nga qannaya. Avunga hajiya, hajiya, ya. Aanajumasakkatinnaavati peqqissaarniarluti mama hajiya, mama hajiya, ya. Tusarnaareerparsi Malenannguaq Markussen Mølgaardip aallakaatitassiaa Ussatitoqqat, qanga kalaallit upperisatoqaat.